Дала мукъалахь, хьан могушалла муха ю, Гуьмс? АллахӀа могуш-маьрша леладойла. Хьалате. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай дара дуьйцуш, оршот дийнахь бераш кхиоран хьокъехь лаьцна дуьйцуш дара вай. فقه تربية الأبناء аьлла, или أولاد аьлла. Вай дара дуьйцуш, и кхечара вай дуьйцучу хенахь أدب مع الكبير. ГӀиллакх леладар баккхийчаьрца. Шела воккхачуьнца гӀиллакх леладар. Шен да-нана хуьлийла иза, шела доккха долуш долу, я шен цӀийнда хуьлийла иза, хӀусамнанас леладан дезаш ду гӀиллакх шен цӀийндеца, цхьа де воккха валахь иза цуьнца, иштта хӀокху агӀора гӀиллакх леладан дезаш ю хӀусамнана. ХӀусамнана хилла ца Ӏаш, воккха ву аьлла кхиа дуй хьуна гӀиллакх леладан дезаш ю иза, ша и гӀиллакх долуш елахь, гӀиллакх долуш нехан елахь. Пайхамаре, صلى الله عليه وسلم, умматах елахьа, оцу хӀусамнаноша шела воккхачуьнца, шен цӀийндеца тӀаккха гӀиллакх леладан деза. Иштта ваша хуьлийла иза. ЖимагӀо вашас дуй хьуна, воккхо вешица гӀиллакх леладан деза. Деца-ненаца гӀиллакх леладан деза элира кхо. Иштта вежарша шайн вежаршца гӀиллакх леладан деза. Вежарша шайн йижаршца гӀиллакх леладан деза. ХӀокху дино вайга, бусалба дино, вайна хаза дегабин ца Ӏамийна, лекхара гӀиллакхаш Ӏамийна вайна бусалба дино. Делахь ша воккха вара аьлла, дас, нанас, я цӀийндас, я воккхо вашас дуй хьуна, я йоккха йолу йишас дуй хьуна, ша йоккха яла аьлла, харцонаш лело ца еза кегий болчаьрца. Харцонаш лело бакъо яц баккхийчеран кегийчаьрца. Харцонаш лелочу хенахьа, харцонна тӀехьа, хӀара хьажал, хьо дукха вахарг, АллахӀ ийман чохь вахавойла хьо, АллахӀ ийман чохь ларвойла хьо, аьлла, кхето веза, хаза ала деза. ХӀай сан да, аьлла, хаза ала деза. Нагахь санна, иза дуй хьуна Делан дозанаш хедош валахь и дай-наний, шарӀ дохуш, шарӀ законаш дуй хьуна, ламаз дуьтуш и валахь, Дела цхьаъ веш и вацахь, даккхий къинош къа деш валахь иза, цо хӀун дан деза? Цо шен дуй хьуна гӀиллакхах ца вухуш гӀиллакхаш лардан деза цо. Оцу дас-нанас дуй хьуна шайн гӀиллакхаш лардан деза кегийчаьрца хила дезаш долу. Воккхачо кегийчаьрца долуш долу гӀиллакх лардан деза. ЦӀийндас хӀусамненаца долуш долу гӀиллакх лардан деза, шарӀан дозанаш догӀа ца деш. Дала, Делан Элчано бохуш дерг догӀа ца деш. Хьайга Дела цхьаъ ве бохуш далахь, делахь муха ала деза кӀант дуй хьуна, доьзалхочо, йоӀ дуй хьуна? Хаза ала деза ИбрахӀим-пайхамарс, عليه الصلاة والسلام. ИбрахӀим-пайхамарс Ӏамийна вайна деца долуш долу гӀиллакх чӀогӀа лардан дезаш хиларна ду. ХӀай сан да аьлла хаза вистхилла иза. Со кхоьруш ву-кх къинхетаме волуш волу АллахӀа оьгӀаз вахарна. Хеттарш Дала мукъалахь дарс дӀаделлачул тӀаьхьа дуьйцур ду вай. أدب مع الكبير аьлла дуьйцуш дара вай, бераш кхиоран хьокъехь лаьцна дарс дара вай. Воккхачуьнца хила дезаш долу гӀиллакх. وينبغي, тӀаьхьа ду-кх хьуна, أن يعلم الرجل أولاده التأدب مع الكبار. ТӀаьхьа ду-кх доьзалхошна Ӏамадар, тӀаккха саго шен бераш дуй Ӏамадан деза кхунна цо. Дас-нанас шайн бераш Ӏамадан деза, баккхийчаьрца гӀиллакхехь хила веза аьлла. ХӀусамнанас Ӏамадан деза шен бераш иштта. Баккхийчаьрца гӀиллакхехь хила беза аьлла. ХӀусамнанас ша дуй хьуна гӀиллакхах юха ца еза, шен чохь дуй хьуна берашна гӀиллакх Ӏамош и хила езаш ю. ЦӀийндеца гӀиллакхах юха ца еза хӀусамнана. ويعرفهم بحقوق الكبار سواء إخوانه الكبار أم غيرهم. Довзийта дезаш ду кхунна и дай-наний. ХӀун довзийта деза оцу берашна? Баккхийчеран хьакънаш лардан дезаш ду аьлла. سواء إخوانه, цуьнан вежарий хуьлийла уьш баккхий болуш болу, я йижарий хуьлийла уьш. أم من كبار السن فللكبير حق, я баккхий нахах чуьра боцуш, арара баккхий нахах хуьлийла уьш, боьрша нах хуьлийла, я зударий хуьлийла уьш лара безаш бу. Амма церан Делан дозанаш хедош хилчахь, уьш дуй хьуна шарӀан дозанаш дохуш хилчахь цара, лардеш ца хилчахь, хьажа хьо дукха вахарг, АллахӀ ийман чохь хьо вахавойла-кх, АллахӀ кхетам сов боккхийла хьуна вай массарна. Хьо хӀинца хьайн дозанал сов вуьйлуш ву аьлла хаза кхето веза и хаза маттах, кхетар волуш дӀалоцур долуш. فكما أن الصغير يرحم, кегийчаьрца царний къинхетаме хила везаш хилар тера дуй хьуна, فكذلك الكبير, иштта воккхаверг а يوقر, лара везаш ву хьуна боху. ШариӀато воккхаверг лара, къинхетаме хила кегийчаьрца царний боху. ТӀаккха ша воккха ву аьлла ша лара бохуш чу гӀерташ хуьлу цхьа къанвелла стаг, къажвелла стаг дуй хьуна, ша воккха ву олий. Делахь а дуй хьуна кегийчаьрца царний къинхетаме вац иза. Иза кегийчаьрца царний къинхетаме хила везаш ву, доза дохадан дезаш долуш, дохадан бакъо яц цуьнан. وهي جملة من الأدلة. ХӀинца далийр ду вай шуна, Къуръан чуьра, суннат чуьра догӀучу далийр ду вай шуна. Бух олу вай цунах. Бух бохург хӀун ду? ЦӀена хилара АллахӀера, пайхамарера. ТӀаккха التي تحث على احترام الكبير والتوقير. ХӀокху буххо, Къуръано, суннато вай сутара деш ду хьуна. Вай сутара стенна деш ду? Воккхаверг ларар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла вайга, صلى الله عليه وسلم, аша аьлла: ليس منا من لم يعرف حق كبيرنا ويرحم صغيرنا. Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, вай умматах вац аьлла, нагахь санна цуьнан дойуш дацахь. من لم يعرف, дойуш дацахь, хууш дацахь, лардеш дацахь, حق كبيرنا, воккхачун хьакъ лардеш вацахь, жимачуьнца къинхетаме а вацахь, шен умматах вац боху. Воккхаверг лоруш вацахь, жимачуьнца къинхетаме а вацахь. Ша воккха вара аьлла, ша къежвелла вара аьлла, Делан дозанаш догӀа деш чу гӀерташ ца веза. Ша паччахь вара аьлла, чу гӀерташ ца веза. Я тӀаьхьахӀоьттинарг, я хьалхаваьлларг а Делан доза ларде боху оцу шинниг а. Паччахь хуьлу я тӀаьхьахӀоьттинарг хуьлу иза, Делан доза лардеш ца хилча, АллахӀан шарӀ лардеш ца хилча, цу меттиг бохам хуьлу, оцу нахана юккъехь мостагӀалла хуьлу. وقال صلى الله عليه وسلم, хӀара хьадис далийнарг мила вара шуна аьлча, имам Ахьмада, Бухари чу, Адабул Муфрад чохь далийна ду иза. ТӀаккха Делан Элчано кхечу хьадисангахь аьлла, صلى الله عليه وسلم, ала аша: أراني أتسوك بسواك فجاءني. Гинера-кх боху ша сивак хьокхуш дуй хьуна. فجاءني رجلان, ши стаг веанера боху шена тӀе дуй хьуна. أحدهما أكبر من الآخر, цхьаъ воккха вара кхечул а. فناولت السواك, ша сивак кховдийра-кх боху الأصغر, жимачуьнга. منهما, оцу шиннах, فقيل لي كبر, шега элира боху, воккхачуьнга кховде, воккхачуьнга аьлла. فدفعت إلى الأكبر, дӀаелира-кх ша боху и сивак тӀаккха воккхачуьнга, منهما, оцу шиннах. Яра хьадис далийнарг а иштта Бухарис муӀаллакъан далийна ду шуна. Иштта Муслимс далийна ду шен жайни чохь. Имам Муслим ву иза, Сахьихь Муслим аьлла жайна ду. ولما جاء حويصة ومحيصة, вара боху веана хӀинца, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хьувайса, Мухьайса шиъ веана хӀинца Делан Элча волчу, صلى الله عليه وسلم. وذهب محيصة يتكلم، قال له النبي صلى الله عليه وسلم. Мухьайса вуй, Хьувайса хьалаваьккхина ву шуна кху хьадисангахьа. Хьувайса ву, Мухьайса ву. Мухьайса жимахварг къамел дан волавелла хӀинца. ТӀаккха Делан Элчанга, صلى الله عليه وسلم، يتكلم له النبي صلى الله عليه وسلم: كبر، كبر، يريد السن. Кхуза лууш дерг хӀун дара боху? Делан Элчано аьлла, قال له النبي صلى الله عليه وسلم, и Мухьайса къамел дан волавелчахьа, хьан бакъо яц, Мухьайсага бохург ду и Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀокху маьӀнехьа: كبر، كبر، يريد السن. Мухьайса, хьо къамел дан ма волавелла, воккхаверг волуш, воккхаверг волуш, воккхаверг хьалхаваккха боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисангахь къамеле. فتكلم حويصة, тӀаккха Хьувайсас къамел дира хьуна, ثم تكلم محيصة, цул тӀаьхьа бен къамел ца дира хьуна Мухьайсас. Хьувайса воккха ву, воккхаверг вистхуьлуш ца хилла, жимахварг къамел дан волавелла хилла. Цундела яра гӀиллакх бусалба нехан лардан дезаш ду. ГӀиллакх бусалба нехан лардан дезаш ду, хийлаза наха лардеш дац яра гӀиллакх. Чохь цхьаболу доьзалш лар ца до гӀиллакха, баккхийчара къамел дечу хенахь собар де. Куьг айба, мегар дарий ала вистхила дуй хьуна, хаттар де дуй хьуна, тӀаккха хьайн пурба ма-деллехь къамел де. ХӀара гӀиллакх лардан деза баккхийчаьрца царниг. ХӀара гӀиллакх юкъера довш ду хийлаза нахана юккъехь. ХӀара-м хӀума дацара бохуш, суннат бен дацара бохуш. ХӀара суннат дуй хьуна, баккхийнаш ларар вайна тӀехь ма ду дуй хьуна. Суннат тӀедиллинчарах долу гӀиллакхах ду яра. فلا يتقدم الصغير بالحديث قبل الكبير. Цундела хьадисангахьа дуьйцург хӀун ду? Хьалха ма вала боху жимаверг воккхаверг вистхиллалц. Делегаци йогӀуш волчу воккхаверг хьалхавоккхуш ву. Иштта дуй хьуна, нагахь санна и вистхила хууш валахь дуй. Яра хьадис далийнарг Бухари вара шуна, тӀаккха вай вийцина волу Хьувайси, Мухьаййиси вийцина шиъ вара вай. ТӀаккха Сахьихьайн чохь Бухари, Муслим хьадис чохь далийна ду, иштта Ибн Ӏумаригара хьадис, Дела реза хуьлда царна. Ӏабдулла бин Ӏумарна, Ӏумарна. كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فأتي بجمار، فقال: إن من الشجرة شجرة مثلها كمثل المسلم. فأردت أن أقول: هي نخلة، فإذا أنا أصغر القوم فسكت. قال النبي صلى الله عليه وسلم: هي نخلة. Кху хьадисангахь Бухари, Муслим далийна ду, ша вара боху Делан элча волчу, тхо дара боху Делан элча волчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха بجمار, оцу пальмо тӀера цхьацца дуй хьуна, جمار, ду-кх вай яги йиш йолуш йолу хӀуманаш еана хилла. فقال, Делан элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана диттах дитт ду-кх аьлла. مثلها, и диттан хьал муха ду аьлча, كمثل المسلم، كمثل المسلم, бусалба стагах тера дохуш дитт ду иза аьлла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏабдулла бин Ӏумарс боху, шена ала лиира и боху, и пальма ду аьлла, ала лиира шена, хурми дитт ду иза аьлла, тӀе хурмаш йолуш долу. Делахь ша жима вара боху, فإذا أنا أصغر القوم. Ша жимахварг вара боху, فسكت, сайна хуушехь Ӏад Ӏийра ша боху. قال النبي صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа Делан элчано боху: هي نخلة, иза пальма ду шуна, хурман дитт ду шуна, элира боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе финикаш латуш йолу. Бусалба стагах тера долуш долу дитт ду иза аьлла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏабдулла бин Ӏумар Ӏад Ӏийна-кх шена хуушехь, кхин баккхийнаш болу дера чохь. Амма кхечу риваятехь дийцира-кх вайга шуьга, Ӏумар бин Хаттабан лиира-кх дуй хьуна шен кӀант, вист хӀунда ца хилара цига, ала хӀунда ца эларахь, воккхаве лууш хуьлу да. Шен кӀантана дика хаьа-кх, Ӏилма дойуш ву-кх иза, кхетам болуш ву-кх иза аьлла, дайшна лууш долу хӀума ду иза. Делахь дуй хьуна ша жима вара аьлла Ӏад Ӏийна, эхь хетта, гӀиллакх лаьцна, баккхийчаьрца царна цу чохь баккхийнаш болу дера. Сахьихь Муслим чохь далийна долу хьадис ду хӀинца. Иштта Делан элчано аьлла аьлла далийна Самурат бин Джундубс, Дела реза хуьлда цунна. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لقد كنت على عهد رسول الله, то есть, оцу Самурат бин Джундубс боху, ша вара Делан элча волчу заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀант, غلاما. فكنت أحفظ فما يمنعني من القول إلا أن هاهنا رجالا هم أسن مني. Ша вара боху хӀума дагахь хууш дуй хьуна. Ӏаминчарах вара ша боху. Хууш ду. Делахь дуй хьуна, فما يمنعني, дош аларх юхкечу ма вацара ша боху, делахь цигахь дуй хьуна шела баккхий берш бара-кх боху. Оцу шела баккхийнаш болу дера дош ца олуш юхкийтира-кх хьуна ша боху. Иштта гӀиллакх лаьцна Самурат бин Джундубс боху. أسن مني, шела баккхий бара-кх уьш боху. وقال صلى الله عليه وسلم, шела баккхийнаш хилчахь, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, гӀиллакх ларде аьлла хилла, тӀаккха и гӀиллакх лардина цара. Тахана вайна юккъехь гӀиллакх дӀадалар хӀун бахьана ду? ШарӀ лар ца дар ду, Делан дин лар ца дар ду, хаза дин гӀиллакхаш лар ца дар ду. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Делан элчано кхечу хьадисангахь аьлла, яра хьадис далийнарг имам Бухари ву: يسلم الصغير على الكبير. ЧувогӀуш нагахь санна хилчахьа, чувогӀуш хилчахь, يسلم الصغير, я вогӀуш хилчахь, жимачо воккхачуьнга салам ло хьуна боху. Жимачо хьаьнга луш ду салам? Воккхачуьнга луш ду шуна салам. Иза гӀиллакх ду. فلهذا الحديث, أحاديث бахара хьадисаш, уьш доцуш кхидерш, тӀаккха ден достоинство Ӏамош ду. يجدر بالأب أن يعلم أولاد الصغار الاحترام. ТӀаккха ден дуй хьуна хӀун Ӏамош ду? Дена гойтуш ду кху хьадисаша, цу ден, оцу дас дуй хьуна хӀун Ӏамо деза? Лекхара гӀиллакхаш Ӏамо деза боху шайн доьзална дуй хьуна, أن يعلم الأولاد الصغار, кегий шайн бераш Ӏамо деза гӀиллакхана, баккхий берш ларарна. ومن غيرهم وخاصة, уьш боцуш кхиберш, шела цхьа де воккхаверг лоруш гина-кх суна. АлхьамдулиллахӀ. Вайн нахана юккъехь а хилла иза, Ӏарбошна юккъехь а ду иза, алхьамдулиллахӀ, дин долчарна юккъехь. Дин доцучарна гуш ду-кх вайн, дин доцучехьа цара нахана тӀехь хӀун лелийна, тиранаш ду. ومن غيرهم وخاصة إذا تفاوتت أسنانهم بصورة أكبر. Къаьсттина дуй хьуна нагахь санна делахьа, царна юккъехь кхин а шераш, кхин а алсам долуш, баккхий болуш. فكلما كان فارق السن أكبر, хӀоразза хан мел йоккха ю хьаьжна, استدعى ذلك, кхин а тем более больше требуется бохург ду-кх иза, استدعى احتراما وتبجيلا أكثر, дукха ларар тӀехь дукха бо воккха мел хуьлу. وليقم الصغار على خدمة الكبار, цундела кегий берш, ов вайкха бохуш муцӀарш сеттайо кегийчара, ТӀаьхьарчу заман чохь а. ХӀунда сецлуш ю цара? ГӀиллакхах боьхна уьш. Ов, вайх алар шен дега-ненга, я дуй хьуна баккхийчаьрга, дега-ненга алар санна дац, делахь баккхийчаьрга алар ду вай дуьйцуш общем. Дега-ненга алар кхин а доккха къа ду. ТӀаккха оцу кегийчара гӀиллакхах ца бухуша, ов, вайх ца олуша, гӀуллакх деш хила безаш бу. ТӀаккха, وخاصة عند وجود فارق كبير في السن, къаьсттина башхалла елахь шаьшна юккъехь. وعند استطاعة الصغير القيام بالخدمة كذلك. Иштта оцу жимачунна аьтто балахьа и хидмат, иза дуьйна гӀуллакх леладар цаьрца, гӀиллакх олу вай, гӀуллакх олу вай. ГӀиллакх и нраваш ю уьш, гӀиллакхаш ду уьш. Амма гӀуллакх хидмат яр ду иза, хьажар цаьрга. ТӀаккха, وعند استطاعة الصغير القيام بالخدمة. وهذا أدب قد درج عليه سلفنا الصالح رحمه الله. ТӀаккха хӀокху некъа тӀехь бахана бу-кх хьуна вай хьалха дика нах буй дӀабахана болу, уьш хӀокху гӀиллакхаш тӀехь бахана бу-кх, гӀиллакх ларде бохуш. Делан Элчанан хьадисангахь ма-аллара, Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». АллахӀ ша вахийтина ву, как Дела цхьаъ вар, Дела цхьаъ варе нах кхайкхар, АллахӀна цхьаьна лолдар нах кхайкхар санна, иштта дуй хьуна Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, гӀиллакхаш лекхар долуш долу, гӀиллакхаш кхочушдан вахийтина ву ша аьлла. Оцу хьадисангахь: «إنما بعثت», боккъал ша Дала вахийтина ву, «لأتمم مكارم الأخلاق», тӀаккха кхочушдархьама лекхара гӀиллакхаш дуй хьуна аьлла. ТӀаккха АллахӀ къинхетам бойла вай дика хилла болчу нехан, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, асхьабийн некъа тӀехь чекхбевлла болу, АллахӀ къинхетам бойла царах. Сахьихь Муслим чохь далийна хьадис ду Анас бин Маликгара: «إني لقائم على الحي», баха. Ша вара-кх боху хӀоьттина цхьана районехь. «على عمومتي», шен дуй хьуна дехошна гӀиллакх, то есть гӀуллакх лелош. «أسقيهم من فضيخ», фадих ю финикаш юккъера дуьйна, иза, косточкаш олу-кх вай царах, юккъера уьш дӀа а яьхна, уьш юккъера тӀум дӀа а яьккхина, оцу тӀум аьлча, тӀум а ма яц иза, ну, косточкаш юккъе уьш финиковый. Уьш юккъера дӀа а яьхна, цхьана хенахь кхехка и финикаш, цуьнах сок йоккхуш хилла-кх церан, напиток еш. ТӀаккха «من فضيخ أسقيهم», ша оцу напитках юттуш хилла-кх боху, и сироп юттуш хилла-кх цо кечйина йолу. Ну, цу хенахь хӀинца къаьркъа хьарам дина ца хилла. И цул тӀаьхьа дуьйна хьарам йина, хӀунда аьлча цхьа жима настояться динчул тӀаьхьа къаьркъа хуьлуш хилла цунах. Айя, бехаш хьал хилла. ТӀаккха «من فضيخ لهم», ша царна юттуш вара боху и сок, хидмат деш, гӀуллакх лелош вара ша царна боху. «وأنا أصغرهم سنا», ша царал, шен девежаршал жимачарах ма вара ша боху. «فجاء رجل», Анас дуьйцуш ду-кх иза хӀинца. Веара-кх боху цхьа саг, «فقال: إنا قد حرمت الخمر». Цо элира боху веана волу саг: «АллахӀа хьарам дина ду шуна хамар», аьлла. Корта бовхуш ерг хьарам йина аьлла. «فقالوا», цара элира боху тӀаккха, шен девежарша, баккхийчара: «أكفئها», дӀакхосса, дӀайотта иза, элира боху, «يا أنس». «فكفأتها», ша дӀайоьттира и боху, и сироп дуй хьуна, яьккхина йолу оцу дон финикаша. Иштта أخرج ابن سعد, ТӀабакъат чохь далийна ду, иснад а цӀена йоккхина, عن الشعبي: أخذ ابن عباس لزيد بن ثابت. Ибн Ӏаббас Ӏелам саг ву, девешин кӀант ву, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, цуьнан девешин кӀант ву. Зайд бин Сабит, Зайд бин Сабит мила ву? Иза дуй хьуна, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, усыновить вина хилла кӀант ву. ТӀаккха Усама цуьнан кӀант ву, Зайди. ТӀаккха хӀун дина хилла? أخذ ابن عباس. Ибн Ӏаббасо уздечка, тӀера уздечка меттиг хьалоцуш муха хуьлу, говранна, эмкалли, и хьалаьцна хилла-кх Ибн Ӏаббасо Зайд бин Сабитан. بركاب. ТӀаккха فقال, хӀун аьлла хӀинца Зайдас ду? تنحى يا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. ДӀавала, дӀавала аьлла хилла-кх. И хьа а лаьцна тӀехуучу муха хир вара? Иштта ду, Ӏелам саг ву Ӏабдулла бин Ӏаббас. ТӀаккха яра а ву, Зайда а ву, цхьа шеко йоцуш, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, дукха везачарах а ву Зайда. ТӀаккха تنحى يا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم, хӀай девешин кӀант Делан Элчан, дӀавала, юьстах вала. ХӀа, муха гӀиллакх хӀоттуш, вайна юкъахь муха хир дара? فقال: هكذا نفعل بعلمائنا وكبرائنا. Иштта докъа оха аьлла гӀиллакх гойтуш Ибн Ӏаббаса, Зайди царна дуй хьуна, иза Ӏелам саг ву, яра Ӏелам саг ву. ТӀаккха иштта лела докъа оха гӀиллакх аьлла-кх, Ибн Ӏаббас гойтуш ду вайн гӀиллакх. هكذا نفعل بعلمائنا, Ӏелам нахаца ларам хилар. وكبرائنا, тхан баккхийчаьрца ларам хилар, иштта ду-кх тхан гӀиллакхаш аьлла. Иштта дино Ӏамийна Ибн Ӏаббасана. ТӀаккха дин Ӏамош болу нах лартӀахь ца хуьлу боху. ХӀа, дин ларош болу нах лартӀахь хуьлуш бу. Дин Ӏамадар ца тоьа, дин ларош болу нах буй, церан гӀиллакхаш лекхара хуьлу шуна. Уьш Делан дин дуьхьа арабевлла хуьлу, Дала мукъалахь, дин ларош берш. Дин Ӏама деш, дин ларош берш. Уьш мурабитӀинашах тера бу уьш, миччанахь балахь. Делан дозанаш лардеш бу уьш, Делан дин лардеш бу уьш, миччанахь балахь, Делан дин Ӏалаш деш. Как имам Бухари, кхиболу Ӏелам нах санна ду. ТӀаккха иштта Бухарис далийна хьадис ду, Анасигал Дела реза хуьлда цунна. Яра хӀинца дӀадахана долу хьадис вай шуьга хьахийна долу, Ибн СаӀдс ТӀабакъат чохь далийна дара шуна. ХӀинца керла хьадис Бухарис далийна долу Анасигара: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء, боху Анас. Анас خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم ву шуна. Хадим, гӀуллакх лелош хилла иза Делан Элчанца, صلى الله عليه وسلم. ГӀиллакх а хилла цуьнга, гӀуллакх деш хилла Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء, боху. Аравоьдуш хилла Делан Элча. Ша цуьнан дуй хьуна, فأحمل أنا وغلام إداوة. Ша цуьнан дуй хьуна, ша гӀулам ву боху. Идават, тасса а, гӀумагӀ а вора ша боху цунна ламаз эца. Шеца кӀант вара боху. فأحمل أنا وغلام. Ша кхин цхьа кӀант а, гӀумагӀ, тасса вора шаьш боху Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, ламаз эца. إداوة من ماء وعنزة يستنجي بالماء. ТӀаккха дуй хьуна, гӀумагӀ вара цуьнан, тасса вара цуьнан цу ламаз эца. ثم, хӀара хьадис бух болуш ду элира вай шуьга, Бухари хьадис ду хӀара. وثم أدلة أخرى, кхидолу далилаш ду шуна шортта, في هذا الباب, хӀокху дакъангахь. Доводуш ду шуна шортта. فليراع هذا الأدب, лардойла хӀара гӀиллакх дайша а, наноша а, вай бохуш долу гӀиллакх лардойла. الموفق من وفقه الله. Тавфикъ делларг мила ву аьлчахь, АллахӀа тавфикъ делларг ву-кх. Тавфикъ АллахӀигара бен дац, аьтто АллахӀа бен беш бац. АллахӀа гӀиллакх лардала тавфикъ лойла вайн. ТӀаккха хӀора хӀуманна шен гӀиллакх ду. Хьо маьждиг чу воьдучу хенахь воккхаверг хьалхавалийта гӀерташ хила везаш вац хьо. Уже маьждиг чу воьдучу хенахь ша-ша хьалхавала гӀерташ, Делан къинхетам бу и маьждиг чу кхаьчна уже. Кхетий вай? И неӀарш, и Делан къинхетаме, сиха хьалха волу суннат ду, амма наоборот хьалхавалар. Кхузахь уже гӀиллакх иштта ца лардо. Кхузахь ша хьалхавала хьажа везаш ву. Чуьра ара волуш хен маьждигара тӀаьхьависа хьажа везаш ву. ХӀунда аьлча доӀа деш маликаш ма дай хьо алсам чохь мел соцу. Ара волуш верг ара а валийтина, بارك الله فيكم. ХӀинца مؤثرات على تربية الأبناء. Стенна хӀумано влиять до бераш кхиочу хенахь. هناك جملة من المؤثرات تؤثر على تربية الأبناء. Цхьацца бахьанаша влиять до бераш кхиор хьокъехь лаьцна, على تربية الأبناء, бераш кхиор хьокъехь лаьцна. فليس للوالدين كل التأثير على الأبناء. Массо а влияние йолуш дац шун дай-наной. Массанхьа а влияние йолуш дац шун дай-наной. ЧӀогӀа лардала дезаш хьал ду шун дайшка, наношка боху шун. Массо а дас-нанас бохург деш ца хуьлу шун доьзал. ТӀаккха بل هناك مؤثرات أخرى تتدخل في تربية الطفل وتوجيهه. ТӀаккха кхин йолу влиянеш ю боху оцу беран еш, في تربية الطفل. ТӀаккха и бер направлять деш кхин йолу влиянеш ю шуна. فلتراع هذه المؤثرات. Тидаме лоцийла аша, дайша, наноша. هذه المؤثرات, и влиять деш долу хӀуманаш. ولترشد ولتضبط وتوجه توجيها حسنا. ТӀаккха нийса дойла цара, тӀаккха нийса дойла, وتضبط, тӀаккха низам хӀоттадойла, правилаш хӀиттадойла царна боху. وتوجيها, хаза дунчу кепара дуьйхьна, нийса а бойла уьш, тӀе а нийса бойла уьш. ومن هذه المؤثرات, царах муьлш ю боху, и берашна влияние еш йолу, асар еш йолу оха вай матта аьлча. إخوانه وأخواته, да-нана доцург а, оцу берашна влиять деш дерг а, цуьнан вежарий, йижарий бу шуна, оцу берийн. في البيت, цуьнан чохь Ӏаш болу. وكذلك أقاربه, иштта цуьнан гергара наха цу берана асар йо шуна. Хьовсийла шу дуй хьуна, уьш дика буй баций, церан лелар нийса дуй даций. ТӀаккха шолгӀа хӀинца влияние еш берш муьлш бу? Дай-наной уггаре хьалха дара. ШолгӀа дуй хьуна вежарий, йижарий, гергара нах бу. КхозлагӀа муьлш бу хӀинца, кхозлагӀа? Дера бу زملاء الابن, оцу беран дуй хьуна доттагӀий, وأصدقاء من الجيران, цуьнан доттагӀий лулахошах болуш болу, وزملاء وأصدقاء في المدرسة, цуьнан доттагӀий, цуьнан накъостий, цуьнан доьшуш болу медрасехь, школехь, وسائر الأماكن التجمعات, кхийолу гуллуш долу меттигаш ю цигара, цара оцу беран асар йо шуна, влияние йо шуна оцу беран. كمكاتب تحفيظ القرآن وغيرها, как офис муха хир, допустим, مكاتب التحفيظ, офис аьлча, кружки эр ду-кх вай, Къуръан Ӏамош йолу меттигаш ю, цара влияние йо шуна оцу берашна. Уьш хьовсийла шу, лартӀехь нах буй, баций дуй хьуна. معلمو الأبناء ومدرسوهم ومشرفون على تربيتهم من الخدم ونحوهم. ХӀинца доьалгӀа дерг хӀинца муӀаллиму, цуьнан хьехархош, Делан Элчан асхьабаш гӀазот Бадрангахьа, и шайн берашна Ӏаьрбийн мотт Ӏамабе аьлла тӀехӀиттина хилла-кх дуй хьуна пленных хилла болу нах. Бусалба нахана гӀийла хилла уьш, образоваться деш бен ца хилла уьш, гӀазот Бадр первый гӀазот ду церан, иза даккхий гӀазотча, и партизанский отрядаш. ТӀаккха цара церан влияние йо ца йо хьовсуш хилла уьш. Контролировать бан беза и учителяш. Оцу учителяш хьоьхуш дерг проверять дан деза. Кхечу керста школашка лелаш долу бераш лардан деза шай. Оцу берашна влиять до церан учителяш, тӀаккха церан воспитательш, من الخدم, церан воспитательш, церан нянкаша оцу берашна влиять до шуна, ونحوهم. Юха дуй хьуна, пхоьалгӀа дерг хьахош ду вай хӀинца. وسائل الإعلام المسموعة ومرئية ومكتوبة. Масс-медиа ю, СМИ. СМИ, телевизор хуьлийла иза, интернет хуьлийла иза, YouTube хуьлийла иза, кхийолу каналаш хуьлийла иза, чаташ хуьлийла иза, и разный цара влиять до оцу берана. وسائل الإعلام المسموعة. Хезаш йолу, гуш йолу, йоьшуш йолу. Хезаш йолу, гуш йолу, йоьшуш йолу. Оцу массара влиять до шуна. Книгаша, видеоша, радиоса. Иштта бераш лардойла аша, массо а бехке, ден-нен бац и бер галдаларх. И перечислять деш ду вай. И массо а бехк хьенан бу, и массо а бехк дера хир бу, Ӏедалан а бехк хир бу иза. ХӀунда вай перечислять деш ерг Ӏедалан бехк бу, нагахь санна оцу Ӏедало учителяш лартӀехь беш ца хилийтахь, оцу Ӏедало воспитательш лартӀехь ца хилийтахь, оцу Ӏедало нянкаш лартӀехь ца хилийтахь, оцу Ӏедало хьахир ву وسائل الإعلام, масс-медиа, газет хуьлийла иза, интернет хуьлийла иза, телевидение хуьлийла иза, хезаш ерг, гуш ерг, йоьшуш ерг, книга хуьлийла иза. Церан бехк а бу и кхин а. ТӀаккха кхин хьенан бехк бу? Оцу берийн асар хилар, и берийн влияние хилар. Галдалахь галдолу иза, нийса новкъа тӀе хӀоттахь, нийса новкъа тӀе хӀутту иза. طبيعة البلدان, уьш Ӏаш болу меттиго а влиять до хьуна боху оцу пачхьалкхо, التي يعيش فيها الطفل بما فيها من أخلاق. Оцу пачхьалкхехь, и Ӏаш долчу пачхьалкхехь хӀун гӀиллакхаш ду хьаьжжина влияние йо хьуна оцу беран. والعادات, Ӏадаташ влияние йо хьуна хӀун ду хьаьжжина. وآداب, гӀиллакхаша влияние йо хьуна муьлш ду хьаьжжина. ومناظر وأحوال, гуш долу сурташ дуй хьуна, оцо хьелаша, политический, экономический хуьлийла, военный хуьлийла иза, оцо дерриге влияние еш ду хьуна оцу доьзал. Цундела и доьзал ларбан безаш бу. Юха хьахош хьадогӀуш ду вай. أماكن, хӀинца меттигаш. التي يقضي فيها الطفل أغلب أوقاته. Дукха йолу шен хан йоккхуш йолу меттиг муьлха ю оцу беро, оцу меттиго влиять до хьуна. ХӀинца хӀара муьлха ю аьлча вай хьахош. ВорхӀалгӀаниг ю хӀинца хьахош ерг. ВорхӀалгӀаниг. أماكن التي يقضي فيها الطفل أغلب أوقاته. Оцу беро дукха йолу хан мичахь йоккхуш, школехь йоккхуш елахь, я футболехь йоккхуш елахь, тӀаккха цо влиять до хьуна, цо йоккхуш йолу хан мичахь ю дукха, цо влиять до хьуна оцу беран. وهل هي المساجد, маьждигаш ду те иза асар еш дерг? أم غيرها, маьждиг нагахь санна Дела цхьаъ веш долу маьждиг делахь, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, дахар Ӏамош маьждиг делахь, Делан Элчан гӀиллакх Ӏамош, цуьнан асхьабийн гӀиллакх Ӏамош делахь, тӀаккха лекхара гӀиллакхаш хир ду оцу мутаӀеламашкахь, оцу чохь ладугӀуш болчаьрга. أم غيرها فكل يؤثر بحسبه. ХӀора меттиго шен хьоле хьаьжжина влиять деш ду боху. БархӀалгӀа дерг хӀинца боху, тенан хӀумано влиять до. الأضياف الذين يأتون إلى البيت والزوار الذين يزورون. БогӀуш болу хьешаш, хӀусам чу богӀуш болу оцу дай-наной долчуьнга я вежарий болчуьнга чу богӀуш болу нах муьлхаш бу хьаьжжина, цара влиять до хьуна боху, асар йо хьуна боху оцу беран. Оцу хьешаш богӀуш болу хьешаш ду влиять до хьуна. ИссалгӀа дерг, الرحلات, поездкаш, туристический поездкаш хуьлийла уьш, буьйлуш шайн цхьана агӀор поездка хуьлийла уьш, хьошалгӀа боьлхуш хуьлийла уьш, رحلات وزيارات التي يقوم بها الطفل. Бер, масалан, цхьацца зияраташ доьду, шен деца, ненаца, шен вежаршца, я поездкаш доьду, я лагераш йо цара, лагере боьлху уьш. И лагерь хӀун лагерь ю хьаьжжина, оцу лагеро влиять до шуна оцу беран. فكل هذه مؤثرات, хӀара исс хӀума дарий вай хьахийна долуш шуьга, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, исс хьахий вай шуьга. فكل هذه مؤثرات. Дерригера асар еш дерш, تؤثر على تربية الطفل. Оцу беран асар еш ду-кх элира-кх вай. Да-нана доцург а, ден-ненан тӀе бехк буьллу-кх цхьаволчо. Иза хьекъална кӀезиг болуш болу нах бу уьш тӀе бехк буьллуш берш, дени-нанни. Хьекъална кӀезиг ца хилча бен буьллур бац. ХӀара гонаха хьал дуй, хада дина дӀадаккха йиш йолуш ма дац хӀара. БархӀ категори ю-кх вай хьахийна. ИссолгӀа да-нана ду элира вай. Оцара массара влиять деш ду оцу берана. إضافة إلى تأثير الوالدين, дас-нанас дечун исс элира вай. فعلى الوالدين, дай-нанна тӀехь хӀун ду боху, ملاحظة هذه المؤثرات. Тидаме лаца деза хьуна боху оцу дас-нанас бича юккъехь Ӏаш бу уьш. И асар еш дерш муьлш ду хьаьжжина. وتوجيهها, и бер направлять дан деза дас-нанас каждый раз. بما ينفع, цуьнан пайда хир болуш оцу беран дуьнен чохь, эхартахь а. ولا يضر, цуьнан зе хир доцуш. فليلاحظ боху, وليراع الآتي. ХӀинца зе а хир доцуш, пайда хир болуш элира-кх вай, хӀинца тидаме лоцийла ахь, лардойла ахьа, тӀедогӀуш долу вай дуьйцур дерг, Дала мукъ лахь, тӀедогӀуш долу дарсангахьа шайн хаттарш далахь, хаттарш дийр ду аша, سلوك الولد مع إخوانه وأخواته. ХӀун гӀиллакх леладан деза, муха лела веза доьзалхо шен вежаршца, шен йижаршца, иза дуьйцур ду вай тӀедогӀуш долу дарсангахь, тӀедогӀуш дерш, Дала мукъ лахь. Собаре хилчхьана, Дала мукъ лахь, АллахӀа вайн дахарехь дуьйцур ду вай.